Аммаҕа халааҥҥа бэлэмнэнэн өрүс мууһун кэбирэтэн хараардаллар. Аммаҕа халаан уутугар тохсунньуттан саҕалаан бэлэмнэнэллэр. Ол иһигэр өрөспүүбүлүкэ ыксаллаах быһыы-майгы тэрилтэтин бэрэстэбиитэллэрэ тахсан улахан үөрэҕи ыыппыттара. Онтон бу күннэргэ Амма өрүскэ мууһу хараардар кэбирэтэр үлэни ыыталлар. Быйыл хаар балайда халыҥ, итиэннэ өрүс толору уулаах тоҥмут буолан уу балачча кэлиэ диэн сылыктыыллар. Ол иһин сыллата Амма эбэҕэ муус харыан сөптөөх биэс учаастагын, ол эбэтэр 38 гектар иэннээх сири хараардаллар. Бу үлэни сэттис сылын Владислав Фомин биригээдэтэ сүрүннүүр. Биригээдэ үлэтин кулун тутар 21 күнүттэн саҕалаан, бу күннэргэ түмүктүөҕэ. Муус хаарын ыраастаан хараардабыт. Биирдии учаастакка аҕыстыы гектар. Бу билиҥҥи туругунан төрдүс учаастакпытын бүтэрэн эрэбит. Өссө онно биир учаастак баар, бэһис учаастак. Барыта тэҥҥэ баран иһэр. Түлээппит араах буолбуппут баабын барытын билэбит көрөбүт. Ол барыта баран иһэр үчүгэй. Биригээдэбитигэр барыта уопсай түөрт киһи, биир повардаахпыт, үс тракторист, үс трактор, МТЗ, оҕо иккилээхтэр, биир разбрасыватель, песок ыһар прицеп, икки отвал.